Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini saya berada di Praci Mantoro, Jawa Tengah ya. Ini kelanjutan video yang kemarin yang Trenggalek Pacitan. Tapi sayangnya yang Pacitan Praci filenya belum ketemu ya, tak cari. Yang ketemu masih di Praci Mantoro sampai Wonosari Gunung Kidul, Yogyakarta. Ini jalannya nanjak sekali, nanjak panjang sekali ya. Tapi tidak terlalu tinggi sih, cuman panjang. Anginnya banter, anginnya kencang ya. Jalannya lurus, anginnya kencang, aspalnya bagus. Ada SPBU juga, lumayan agak rame ya, tidak sepi-sepi amat. Tapi ini di atas gunung ya, pemandangannya cukup bagus. Soalnya banyak pegunungan, bukit-bukit kecil gitu ya, banyak banget bukitnya. Sambil jalan ya mendengarkan rekaman dari radio mana ya, lupa saya, dari radio Mayangkara FM Blitar, pengajian di Masjid Ar-Rahman Kota Blitar, Mayangkara Group. Yang sebenarnya menikah mugi-mugi dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawatullah wa salamullah mugi tetep katur dumateng baginda Nabiullah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang bae insyaallah kula kali panjenengan tansah antu-antu sahabatipun benjing wonten ing yaumil kiamah. Amin. Bapak Ibu sekalian, monggo sareng-sareng nawaitu thalabul ilmi, mugi-mugi ngaosan enjing menika sinarengan hidayah taufik saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Enjing menika Haryanto Islamic Center kastune ngaturaken sarapan dumateng ngarsa kula kali panjenengan. Monggo sareng-sareng dipun tungaaken mugi-mugi panjenenganipun ingkang kastu caos sarapan dumateng kula kali panjenengan dipun gampelaken urusan donya akhiratipun, dipun sehataken fitini wa dunya wal akhirah, dipun gampelaken urusan donya lan akhiratipun. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Monggo Pak Yai kula aturaken ngantos mangke jam 5.35 menit dipun lajengaken dialog watawis 10 menit. Dumateng sanipun Bapak Kyai Haji Ansori Baidawi sasana pangandikan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah walhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah walhamdulillah summa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin.
Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahil babil yasar Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ibdolih. Amma ba'du, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Para bapak, para ibu, para kiai, para ustaz, para ustazah, jamaah Masjid Ar-Rahman, utaminipun Abah Haji Haryanto keluarga kang sareng-sareng kita mulyakaken. Alhamdulillah rabbil alamin. Kula lan panjenengan sedaya dipun takdiraken dening Gusti Allah enjang punika saged sareng-sareng ibadah. Kita boten ngitung ganjaran tapi sekedar fa'amma bi ni'mati rabbika fahadis. Ngomong-ngomongne nyeritakne nikmat ingkang dipun paringaken Allah dhateng kita. Insyaallah sedaya kala lau mlebu bleng salat tahiyatul masjid, salat qobliyah subuh niku lek manut dawuhipun Kanjeng Nabi, kesaenanipun khairum minad dunya wa ma fiha. Salat qobliyah subuh niku dinilai dari kesaenanipun niku lebih berharga daripada dunia seisinya. Jadi awake dhewe enjang menika kaya raya mendadak krana salat qobliyah subuh, memperoleh kebaikan melebihi dari dunia seisinya. Diterusaken jamaah subuh sering kita aturaken bar jamaah subuh lajeng lelenggahan zikir. Nah, ngeten termasuk zikir nantos terbitnya matahari, ditutup salat sunat isyraq, usolli sunnatal isyraq rakataini lillahi ta'ala. Dawuhipun Kanjeng Nabi oleh pahala kados pahalanipun haji lan umrah tamatin sempurna ingkang kala wingi sami berangkat haji saking Blitar, ndedongaken muga-muga sedayanipun pun paringan sehat walafiat, sehat perjalananipun, sehat ibadahipun ngantos kundur, sedayanipun pikantuk predikat hajjam mabrura wa sa'yam maspura wa dzamban maghfura wa tijaratan lan tabur. Amin ya rabbal alamin. Ingkang dereng haji kita dongaaken muga sedayanipun pun paringi saged nglaksanakaken ibadah haji, ziarah dhateng makamipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Paling ora enjang niki oleh ganjarane haji lan umrah, pokok ditutupne sampai terbitnya sinar matahari, lajeng dipun tutup kalian sholat isyraq 2 rakaat. Ngeten niki lek pengen oleh haji 2 kali niku lek sholat subuh ngeten ngejak konco. Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Dengan ngejak konco dijak sholat subuh berjamaah laksanakan ngantos mangke sholat fajar piyambae oleh pahala atus kajilan umroh sing ngejak jenengan dapat 2, dapat 1 pahala dari dirinya sendiri, sing nomor kalih dapat pahala dari lek ngejak niki kala wau. Sing dijak tiang kalih berarti asal pahala 3, awake dhewe koncone kalih. Ngajak rombongan sak mobil, karek ngitung mawon niku. Lha niku gampilipun Islam. Terus mencari pahala Allah niku sakjane sangat mudah lek kita pikantuk kita mangertos ilmunipun. Kita ngejak tiang datang mriki ngaji, terus ilmune dipun amalaken kalih tiyang kala wau.
ingkang ngajak panjenengan selama ilmu niku dipun amalaken dening tiyang kala wau lan panjenengan kang mengawali ngejak ngaji selamanya jenengan badhe pikantuk kebaikan seperti yang dilaksanakan orang niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Para bapak ibu, saestu muga-muga jenengan sedaya saged sowan ziarah dhateng makam Rasul. Amin. Diangklek pas mau sholawat kelingan ziarah teng makam Rasul ngoten rasane ngruntak lan seakan-akan ketemu betul dengan Rasulullah. Karena Kanjeng Nabi sampun dawuh, sing sapa wonge ziarah kepada makamku setelah saya meninggal dunia. Kanjeng Nabi bahasa sing halus mboten meninggal dunia jane. Wafat ngoten sik kurang halus neh. Bahasa Arabe intiqal ila rabbikil a'la. Pindah datang pangkuanipun Allah yang mulia. Terus awake ziarah datang makam Rasul ketika Kanjeng Nabi sampun kapundhut niku seakan-akan ziarah kepada Nabi ketika Nabi masih sugeng. Sehingga menawi paham ketika kita ziarah makam Rasul, Assalamualaikum ya Rasulullah warahmatullahi wabarakatuh. Itu seakan-akan kita itu berhadapan dengan Kanjeng Nabi niku gemetar. Dan pas mau sholawat ngoten bayang nih ngaten niki gemetar. Muga-muga boten namung saged bersolawat dari kejauhan, kita saged sholawat dekat dengan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu, niki sekedap malih kita badhe melaksanakan ibadah yang mulia. Nggih punika masuk kepada Dzulhijjah. Hari yang mulia niku, paling mulia niku adalah Idul Adha. Yang nomor 2 Idul Fitri. Lajeng Arafah. Lajeng hari Tasyrik, hari di mana wong haji niku melaksanakan ibadah pas manggon wonten ing Mina. Nggih menika pas balang jumroh. Idul Adha niku wonten ibadah ingkang sangat mulia di luar orang yang haji. Diawali dari tanggal 9 Yaumu Arafah, hari Arafah. Sintenipun tiyang ingkang puasa wonten ing Arafah niku pikantuk pahala di ngapura dosane setahun yang kliwat lan direksa mboten nglakoni dosa-dosa besar setahun yang akan datang. Muga-muga sedaya saged laksanaken poso. Amin ya rabbal alamin. Sing haji mboten pikantuk poso. Ingkang mboten haji dipun sunataken poso. Bahkan ulama Ahlussunnah wal Jamaah niku nganjuraken nek poso dimulai hari ke-8 Yaumut Tarwiyah. Lajeng ke-9 Yaumu Arafah. Para bapak ibu, wijang pas tanggal 9 Dzulhijjah niku tiyang kang haji pas melaksanakan ibadah wukuf. Wukuf wonten Arafah. Niku rukun. Sedaya tiyang kang melaksanakan haji harus wukuf. Walaupun tiyang niku walau sakit opname di rumah sakit dinaikkan dalam ambulan tetap dibawa wukuf wonten Arafah walaupun sebentar. Dan doa di Arafah itu pasti dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita itu matur ngeten atau meyakini atau menduga lek ndonga ning Arafah niku
tidak mandi, tidak dijabai Gusti Allah, itu sudah maksiat. Jadi kita harus yakin bahwa doa di Arafah itu mustajab. Nah, kita yang ada di Indonesia yang tidak melaksanakan ibadah haji, niki monggo sinyalin niku disambung. Sinyalnya itu disambung dengan yang ada di sana. HP niku kula mawon megang HP niki. Terus dengan ten HP teng mriki. Niku lek sinyale mboten sambung masih kula telepon mboten muni niki. Nggih napa mboten? Tapi senajan di Saudi Arabia perjalanan 10 jam pesawat lek nomere padha sinyale nyambung kula telepon saking mriki muni kono. Lah benjang pas ibadah wukuf harinya kapan? Tanggal 9 Dzulhijjah. Tanggal 9 Dzulhijjah kapan ya? Saurunge bodo kurang sedino. Gitu. Dari lek wukuf insyaallah hari Jumat, insyaallah nggih. Hari Jumat wukuf. Sana mulai wukuf niku jam 4 sore, jam 12 siang. Masuk waktu zuhur. Masuk waktu zuhur sana niku lek teng mriki insyaallah sekitar jam 4. Banyak reporter Mayangkara mesti nyiar ini. Jadi mulainya wukuf niku berarti teng mriki sekitar jam 4 sore. Wukuf niku jam 12, 1, 2, 3, 4, 5. Sekitar 5 jam lah saderenge surupe matahari. Pas 5 jam ini orang haji melaksanakan ibadah wukuf. Niku ben awal dhewe kantuk barokahipun wukuf lan wektu sing mustajab kangge berdoa niki sinyale disambung. Jam 4 sore sampai 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kira sampai jam 9 niku teng mriko wukuf, teng mriki jam 4, 5, 6, 7, 8 sampai 9. Jadi pas salat bar salat asar, salat maghrib, salat isya. Pas niku jenengan ibadah, jenengan berdoa, ya Allah, umat Islam kang melaksanakan haji sakmenika sedang wukuf di Arafah. Kula nyuwun kesainan kados kesainan kang panjenengan paringaken dumateng tiang-tiang kang sami wukuf wonten ing Arafah. Niku jenenge nyambung sinyal. Ya Allah, panjenengan ijabahi donga kula kados donganipun tiang-tiang kang sami wukuf wonten ing Arafah. Donga-donga ingkang sae. Ya Allah, panjenengan ampuni kesalahan kula, kesalahan tiang sepuh kula, kesalahan keluarga kula, kesalahan anak kula, kesalahan guru-guru kula. Kados pangapunten maghfirah panjenengan ingkang panjenengan paringaken dumateng tiang-tiang ingkang sami wukuf wonten ing Arafah. Nah niku donga napa mawon jenengan wasilah dengan sambungaken dengan pakai lantaran kemuliaanipun tiang-tiang kang sami wukuf wonten Arafah. Wis nyuwun napa mawon. Ya Allah, kemanjang takdiraken saged ibadah haji kados tiang-tiang kang sami wukuf wonten ing Arafah. Ya Allah, panjenengan paring apa mawon jenengan sambungne dhateng wasilah dhateng kemuliaanipun hari Arafah lan kemuliaanipun tiang-tiang kang sami wukuf wonten ing Arafah. Nah niku jangan emot-emot niku. Tidak perlu HP ini niku di duwe jadwal niku ben muni. Jam 4 sore tuling-tuling kok berarti wayah wukuf ing Arafah niki. Wis sedang nang masjid napa nek dalem wis terserah. Nek perjalanan karo nyopir ya nyuwun. Pokoknya waktu jam 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5 jam niki lek iso sampai dadi manfaate kangge berdoa. Nyuwun napa mawon kados ingkang panjenengan paringaken dhateng tiyang ingkang sami wukuf wonten ing Arafah. Insyaallah dijabahi dening Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Syukur bar donga ngeten tahun depan lan tahun-tahun kang badhe dateng takdirne iso wukuf ya mbak wonten mriku. Allahumma amin. Pun niku Arafah. Awake sunat poso. Lah sing kaji mboten. Lajeng dalunipun takbir. Nah, enjangipun salat Idul Adha. Niku kula elingaken kula iki pas ngaji menjelang Idul Adha jadi kurang rada suwi sak wulan nggih.
Tapi mulai persiapan mulai saat ini. Usare korban niku lho nggih. Salat Id niku, Pak. Kangge Idul Adha niku saene mboten asal dahar kae ngunjuk rumiyin saderenge kundur ing masjid. Lah Idul Fitri dipun sunataken saderenge budal teng masjid pun ngunjuk rumiyin atau dahar kedik pokok batale poso. Tapi lah Idul Adha niku sunate mboten ngunjuk mboten dahar rumiyin saderenge salat Idul Adha. Nah niku pertama. Yang nomor kalih dipun anjuraken berangkat lan kundure niku jalan yang berbeda. Lek budale liwat gang mriki, kundure liwat gang mriki, pokok jalan yang berbeda. Niku sunatipun. Damel pakaian sing paling apik, pakaian khusus kangge Idul Adha, mandi seperti mandi besar, niatnya mandi kangge salat Idul Adha. Bareng ngoten lajeng mengke nyembelih korban. Niki sing badhe kula aturaken. Nyembelih korban. Man wajada sa'atan falam yudhi fala yakrobanna musallana. Kanjeng Nabi ngemutaken, kok ada orang yang punya kemampuan membeli kambing, punya kemampuan mempunyai kambing satu, kemudian buatan purun korban, wala yakrobanna musallana. Cara basa kasare wae dhewe ana cedek-cedek karo tempatku salat ragem korban. Cara basa kasare. Lan Kanjeng Nabi dipun mengatakan aja cedek-cedek karo tempatku salat. Ketika kita punya kemampuan berkorban kemudian tidak berkorban. Mumpung jek rada ada kula mengatakan saged persiapan dan tabungannya dibethok ngoten lho ya. Mbok ono resik-resik nang gone kamar terus nang gone sor bantal nemu dhuwit sampai kimpleng ngoten ya Allah lagi dhuwit kapan iki kok. Kok nek kambing ya diambil korban. Allahumma shalli Muhammad. Jadi korban itu penting, Pak. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'dhainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Inna a'dhainaka, sesungguhnya kami Allah, a'dhainaka telah memberikan kepada kamu al-kautsar, nikmat yang sangat banyak. Nikmat yang sangat banyak. Niki wau awake dhewe teko yahe niki pikantuk nikmat saking Allah ping luar biasa punan. Alhamdulillah diparingi iso tangi. Berarti urip maneh. Berarti kudu alhamdulillah allati akhyana ba'dama amatana wa ilaihin. Ya Allah, alhamdulillah kula cek urip meneh. Cara teko ya ini digugah pun mboten kenging kan ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Berarti iso tangi tekane gini ku nikmat Allah. Tangannya cek sempurna, cek mripate cek iso ketap-ketip, iso ngomong untune cek panggah utuh. Kaya diingi kaya mambengi, alhamdulillah. Niki mau kok kira-kira tangi sikile sak nek nggih upah ngono rumah sakit to nggih. Sentek pira wisane. Jadi nikmati Allah itu luar biasa. Kathahipun tidak terhitung. Mboten enten tiyang kang saged ngitung nikmate Gusti Allah. Apa dituru dijogo karo Gusti Allah. Gusti Allah niku jan luar biasa. Apike dateng umate niku. Awak dhewe turu niku kok otomatis mripate iki kok merem ya. Ya jale. Akhirnya mata itu terlindungi. Awet mripate niki kok mambengi iki turu terus mripate ra kena direm ning ngenenge kira-kira kan ya medeni to ya. Putune iso wedi iki. Iso merem, ya Allah nikmat, wah melek ya melek. Itu nikmat dari Allah. Enek wong niku ra iso merem niku mek sisih.
Biasanya bisa merem, tapi beberapa hari ini mboten bisa merem. Niku lah bingung mboten karu-karuan niku. Diseko, diurut nih, masa lek turu dadak nguwai isolasi ben merem. Lah awake dhewe niku pun refleks. Wayah gak turu ya melek, wayah turu merem. Itu nikmat dari Allah. Tidak terhitung nikmatnya. Makanya fasolli, salatlah li rabbika, untuk Allah, pangeran panjenengan, pangeran kita sedaya, wanhar, dan nyembelihlah kurban. Jadi perintah nyembelih kurban itu berdampingan dengan perintah salat. Barangnya dijajarnya lek pada pentingnya toh nggih. Penting jendela, penting lawang, penting akhirnya lawang harus jendela itu dijejer nih. Enek manten lanang karo wedok padha pentingnya lanang tok ora wedok ya repot, wedok tok gak lanang ya repot, tuh dijejer nih. Jejer nih, itu artinya apa? Sama-sama penting. Fasolli li rabbika wanhar. Salatlah li rabbika, untuk Allah, bukan untuk siapa-siapa. Wanhar, dan nyembelihlah kurban. Kalau punya kemampuan nyembelih kurban, tidak kurban, kata Rasulullah, jangan dekat-dekat dengan musola. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ma'amila benu Adam, tidak ada amalnya anak Adam khairun wa ahabbu ilallah, yang baik, lebih baik dan lebih dicintai Allah subhanahu wa ta'ala, yauman nakhri, pada hari nahar, min hiroki damin, kecuali mengalirkan darah kurban yang dimaksud. Min ihroki damin, tidak ada amalan yang lebih baik dan lebih dicintai Allah subhanahu wa ta'ala pada hari nahar, hari kurban, tanggal 10 Dzulhijjah ditambah tanggal 11, 12, 13 itu namanya hari tasrek. Tidak ada yang melebihi min ihroki damin, yaitu mengalirkan darah kurban. Dan pahalanya orang berkorban itu sudah diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebelum darahnya itu jatuh di tanah. Ketika yang nyembelih korban getihe dereng dugi wonten tanah, sudah diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mangke korban itu akan disampaikan utuh pada hari kiamat, teracai bulune, sumune komplit, untuk bersaksi bahwa kita telah melaksanakan ibadah kurban. Muga-muga sampai saged kurban nggih. Amin ya rabbal alamin. Kurban niku disunatkan setiap tahun. Lek akikah niku seumur hidup sekali. Akikah niku sunatnya adalah hari ke-7 dari hari kelahiran. Hari ke-7 tidak mampu, hari ke-14. Hari ke-14 tidak mampu, hari ke-21. Panggah tidak mampu ya sak duwene pokok orang balik. Sampai balik tetap dulu mampu ya. Ya wis tuwek-tuwek rite enggak apa-apa akikah. Mau terpaksa ada akikah ya tidak apa-apa, karena itu sunat. Dan pada waktu dulu mungkin pada jenengan lahir orang tuanya pas tidak berkemampuan untuk akikah, tidak akikah tidak apa-apa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha al-ayah. Allah itu tidak memberikan beban kepada hambanya sesuai kemampuan. Lah pancen mboten mampu, enggak akikah enggak apa-apa. Ada orang yang bertanya, Pak, kula dereng korban, kula dereng akikah, tapi kula pengen korban. Ada yang berpendapat katanya orang yang belum akikah itu korbannya tidak sah. Sehingga kula niku pengen naik korban apa akikah. Nah, pada waktu hari raya Idul Adha itu tidak ada amalan yang melebihi kebaikannya kecuali korban. Boten akikah riyin. Akikah dan korban itu hal yang berbeda.
mbok digandeng bedane teng pundi? Pertama sunnate akikah niku hari ke-7 dari hari kelahiran. Tidak mampu hari ke-14, tidak mampu hari ke-21. Artinya apa? Setelah itu sewaktu-waktu, yang penting durung balik. Wis kadung balik juga apa-apa. Paling tidak mesti bernilai sedekah. Tidak ada ketentuan waktu, wis kadung kasep. Dan yang punya perintah melaksanakan akikah itu adalah orang tuanya, bukan bayinya. Sing disunati akikah adalah orang tuanya. Tapi kalau korban itu diri kita. Sehingga aja sampai digandeng-gandeng nih. Korban dhisik akikah dhisik ya. Akikah sing duwe kewajiban wong tuwa, nggih akikah anak, lek korban niku pribadi kita masing-masing. Ngoten. Sehingga yang pas gimana? Ya korban. Soal akikah ya akikah mboten napa-napa, di luar itu pasti banyak waktu untuk akikah. Akikah sekarang boleh, besok boleh, malam Jumat pas ngundang yasinan boleh, sing rung dadi manten karo gigi dibelah niat akikah nggih waliman nggih boleh. Jenenge sedekah kuwi. Walaupun itu bernilai akikah tapi tasih khilaf ulama, tapi tetap dianjurkan untuk melaksanakan akikah, setidaknya akan bernilai sedekah. Oleh karena itu lain wong takok akikah dhisik apa kurban dhisik? Lek sekarang panjenengan akikah ya monggo, tapi ketika tanggal 10 Zulhijjah, tanggal 11, 12, 13 hari Tasrek, itu amalan yang paling baik kurban. Ngoten. Sehingga beda kok akikah kalian kurban. Pun setelah orang itu kurban jane sing paling apik niku dibelah dhewe lek mampu. Kebetulan mampu ya minta tolong orang lain. Sing sunate yang korban itu menyaksikan penyembelihan, lek mentolo. Kula malah geblak, wis ora usah ritek ngrepoti panitia. Sunate niku kula mau ning ngoten. Lah terus apakah orang itu boleh makan dagingnya korban? Pokok niku bukan korban nazar, itu malah disunahkan untuk makan dagingnya, utamanya dahar atine kambing korban itu. Tapi kalau itu korban nazar, atau misal begini, anak wong loro, aku lagi diparingi sehat kayak biyen, wis aku tahun depan mau kurban, bernazar saya mau kurban, itu tidak boleh makan sedikit pun tidak boleh. Kapan-kapan anakku ketompo lek daftar sekolah, aku arepe bernazar mau kurban, itu tidak boleh makan sedikit pun. Tapi panitia harus bijaksana. Kula nggih panitia kurban. Nah, milihnya si A ditulisi kurbannya si A, kurbannya B, kurbannya C, dan terus supaya orang yang korban tetap bisa dahar daging itu diambilkan dari dagingnya kambingnya orang lain. Yang nazar orangnya A, ada orang korban B itu tidak nazar, ya mesakne lah masa korban terus mek nyawang tok, dipundhutne daging saking kagungane B dipun paringan datang A, karena A mau korban nazar, lah dagingin korban nazar itu yang A kalau mau dipundhutne diparingaken datang B. Artinya jangan makan daging korbannya orang. Apabila kita nazar tidak boleh makan daging korban. Lek mboten nazar, mboten apa-apa, malah sunnah. Ahmad Deni ku minta sepertiga mawon oleh. Ning ya dikira-kira sapine kuru, wedhuse kuru jauh sepertiga, belai nunut panitia, ngrepoti niku mbebani jenenge niku. Entek njaluk sepertiga sing beleh panitia, sing badati panitia bareng dagingnya ditimbang njaluk sepertiga. Niku ya
Mengkorban itu kan awake dhewe mengorbankan harta kita, kita berikan pada orang lain. Sebenarnya nggak apa-apa. Kita ngambil daging untuk kita dan keluarga kita, terus sebagian lagi dimasak, tonggo-tonggo diundang makan-makan bareng, terus yang selainnya ditumne teng fakir miskin, nggak apa-apa. Sebenarnya seperti itu, tapi sepenak manut biasanya kayak panitia dibagi seperti niku. Prinsip pokok niku mboten nazar sunnah makan dagingnya, lek nazar mboten bareng. Jadi pertama, Allah memberikan nikmat kepada kita yang luar biasa banyaknya. Ndak iso ngitung. Fasholli li rabbika wanhar. Maka sholatlah untuk Tuhanmu, untuk Allah Subhanahu wa taala, dan berkorbanlah. Kalau orang punya kemampuan berkorban, tidak mau melaksanakan korban, diancam oleh Kanjeng Nabi, gak usah dekat-dekat dengan musolaku. Artinya Kanjeng Nabi gak suka pada orang yang punya kemampuan berkorban tapi tidak mau korban. Pun ngantos tiang aku muni ngene, teman dak korban. Lho aku wis korban. Kapan? Kayak 5 tahun yang lalu. Loh, korban itu disunatkan setiap tahun. Aja sok muni wis korban kapan? Tahun 2000. Wis 22 tahun diomongne. Allah memberikan nikmat pada kita itu setiap saat, setiap hari. Kenapa kita mau korban aja dihitung biar wis tahu? Nah, jadi korban itu setiap tahun Mbak sunatnya. Setidak-tidaknya kalau memang tidak punya kemampuan, saomah itu ada yang korban. Nah, korban itu menurut Imam Madzhab Imam Hanafi wajib, tapi menurut Imam Syafi'i mazhab kita niku sunnah muakkadah, sunat tapi yang sangat dianjurkan. Tidak mampu sendiri, setidaknya setiap rumah itu ada yang korban. Kalau ada yang korban, misalnya bapak korban, bapak ini ku pikantuk sunat, lakoni sunnah ainiyah. Pribadinya bapak ini ku korban, keluarganya juga pikantuk barokah lan sunnah kifayah. Karena apa? Dalam salah satu rumah ada yang berkorban. Maka jangan sampai tidak berkorban. Minimal satu rumah satu. Terpaksa tidak mampu, arisan korban. Misalkan kambing niku harganya berapa juta? Wes 3,5 4 juta gitu nggih. 4 juta. Kalau orang 4 berarti 1 juta, 1 juta berarti 4 juta. Berikan kambing 1. Sekarang yang berkorban si A. Nanti tahun depan 1 juta lagi 4 orang, 4 juta, ganti si B, C. Ya, enggak apa-apa ini. Kita dapat pahala korban pas sing bedok, sing boten bedok, pikantuk pahala ta'awanu alal birri wa taqwa. Tolong menolonglah kamu dalam hal kebaikan dan ketakwaan. Menolong orang lain untuk bisa melaksanakan kurban bagian dari ibadah. Jadi kurban arisan ini dianggap remeh. Kita membantu orang lain untuk bisa melaksanakan kurban, itu melaksanakan perintahipun Allah, ta'awanu alal birri wa taqwa. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Janganlah kamu tolong menolong dalam perbuatan dosa dan permusuhan. Sehingga setidak-tidaknya kalau kita arisan kurban, kita bisa membantu orang lain melaksanakan kurban hari niku, dan kita pikantuk pahala karena membantu orang lain yang sedang melaksanakan kurban. Gak apa-apa 4 orang, 3 orang. Atau arisan sapi, katakanlah 4 juta atau 3 juta 7 orang. 3 juta 7 orang berarti 21 juta. Dah lumayan dapat sapi 1. Walaupun tidak terlalu besar, dah cukup. Berarti 1 tahun kita bayar
arisan kurban, mengumpulkan uang 3 juta dan dapat sapi. Terlalu berat